Toi ela aññí goru duwá kiniyóre ezzonollá ek bák ek bák buli hoiyóre háñt zonoré háñt bák di dói tákile óigiyoi. 14 zonoré 14 bák di, bák uggúa gorur mazé háñt bákor dóre 14 bák óigiyoi goi. Kintu goru dunúwa zoraiyóre añára ki gussoré miyái félaiyóre 14 bák goríyoré gusso loi fariyúm né, náki uggúa mazé háñt bák háñt بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanottún añár uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tañr mosalar kúlasa óiye de, tañí hon zagar mazé ham goré, éçe tañr negeranir mazé 14 manúic asé. Ehón bekkúne kurbani goittó sar, uggúa gorur mazé háñt bákottú bec gorí no fare, etebare goru duwá gorá forer. Goru duwá gorá forer. Goru duwá gorá foille háñt bák, háñt bák, 14 bák. Te báiye buzíballa saádde 14 bákottún aró añára duwá goru zorailam dóro. 14 zone miliyóre. E gusto íinoré 40 bák gorí faijjum né, 20 bák gorí faijjum né, náki hámaha háñt bákottún aró bec no ówa foribó. Mane gusto háñt báki ówa foribó. Yáttu honó bec, 20 bák, 30 bák, engorí óre honó añára duwá goru zoraiyóre bák gorí loi faijjum né? Yían zanibálla sar, aññí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir. فأقول بالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yíanor mazé añárattún foila sátor mazé hoekkán ciz añárattú buzá foribó. Te e ciz ín buzonor baade báiyor sualor juabor mazé zodi zaidde óile sual íba hór hoijjé ói zaibói. Añára ere hoóde alsó ere hór gorí felaiyé. Ebbe norom gorí felaiyé zobinoré. Hór gorí añçá mari ere hoóde. Yá yó añára hodin ahkam zodi foila sátot zainle mosala íba hór ói zaibói. Ebbe asan ói zaibói buzite. Ek nombor, kurbanir hókum. Kurbanir hókum yián zana foribó, añárattú foila sátot. Kurbanir hókumor mutalleka ahle elomor mabainor mazé ekta gorí ektelaf, bas kiya wajib hoiyé, bas kiya sunnote muakkada hoiyé kurbani. Zetará sunnote muakkada hoiyé, ítarar afrad beci, jamaat beci, wajib hoiyé de ítarattún aró. Tóile yián tó ekkán hotá añárattú buzá foribó de, fukahaye keram ókkolor mabainor mazé honó mosalar mazé ektelaf óiye, bas kiya sunnote muakkada hoiyé, bas kiya wajib hoiyé. E surotot añárattú ekkán ciz buzá foribó de, sunnote muakkada odda wajibor dormiyanor mazé eto beci forok no. Hañsá hañsé beci. Te zetará sunnote muakkada hoiyé, yíano sóhi, wajib hoiyé de yíano sóhi. Añára yíanor mazé confusion mazé fori no zaiyum bái. Sunnote muakkada yó wajibor dorojat asé. Etolla hañsá asé. Te ekzone wajib hoiyé, ekzone sunnote muakkada hoiyé buli hoiyóre añára ín loi ki no goijjum, tanatani no goijjum. Tóile ehón kurbanir hókum zainlam. Yar baade zaiyóre kurbani gorur mazé háñt bák gorí goríbolla hoiyé, uñçor mazé háñt bák gorí goríbolla hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóñtte kiyólla hoiyé de? Ciztán ekkána gorí buzá foribó né ze. Zibáre cáne nuzul hoi diyé añára, sababe nuzul. Hójor mazé manúic ókkol, sahaba keram ókkol beci aiccé, ottú ottú. Roc. Kurbani bekkúne hodún hójje keran gorér ar hodún hójje tamattu gorér. Zetará mutamatte karen asé, ítarar uore kurbani wajib. Háji ókkolor hotá hoiddé yá. Tóile emottá ítara Jamaratul Aqabar mazé dola mari baade mosjid zara hodiri ére zaiyóre ezzone uggúa uggúa zodi one ki goró, kurbani goró, sahaba keram ókkol afrad beci, bekkúne dase karen otoba mutamattir afrad beci, roc beci ói giyé de none, ziyánor sababe Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, gorur mazé háñt bák gorí gorí faribá, háñt zon miliyóre goró, endilla uñçor mazé háñt zon miliyóre goró. Tóile ehón manúic roc homi giyé de none. Zodi ezzone zodi uggúa uggúa sóol zodi kurbani gorédde óile, zahma beci ói zargói, roc beci ói zargói. Zodi háñtzon mili zodi uggúa gorur mazé zodi gorí faijjé de, manúic afarat homi giyé de no? E Rosul sallallahu alaihi wasallame zahma, roc, bir, ín homaibólla bóliyoré gorur mazé háñt bák gorí goríbolla hoiyé, uñçor mazé háñt bák goríbolla hoiyé de. Noóile kurbanir asól óilde ki? Sool don. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sool diyé de. Nizor háte zobe goijjé. بكبشين أملحين. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Hádis mazé asé né? Sóhi hádis. Buijjó né hotá? Te étalla bóliyoré hotá óilde murubbi ókkol, yáni kurbanir asól óilde ki? Sool don ezzon uggúa uggúa. To hono woja ba illa bi arid, yáni hono woja zettu óiye, wojar sobobe gorur mazé, uñçor mazé háñt bák gorí goríbolla hoiyé. Yáte añára to sool loi kurbani gorá foré de hotá yíanoré háñsai felaiyí. Asoloré háñsai felaiyí ni? Ó fara ziyán asé uá, Rosul sallallahu alaihi wasallame hono sobobe, hono wojaye gorur mazé háñt bák gorí gorí faribá hoiyé de, uñçor mazé háñt bák gorí gorí faribá hoiyé de, yíanoré añára mosola banai felaiyí. Onor sual asán ói zaibo, mumkin aré añí zodi yíanoré córhe goillé. Tóile mottó asól de sool goron, zattú wasaat asé, kurbani goríbolla, íbaye sool goríbo, uggúa uggúa. Yían óilde kurbanir asól, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla duwá kabca goijjé, uggúa de asé nizor ahalla, ar uggúa tamam ummot muwahhidin zetará asé ítaralla. Nizor háte goijjé. Sóhi hádis sabit. Sóhi hádis corifor duara sabit. E mottá añára nizor mosolar mazé aiyí. Tóile zeéñtte Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé gorur mazé háñt bák, uñçor mazé háñt bák. Tóile añára uñth goillé yó háñt bák gorí gorí faijjum. Hámaha háñt bák gorí gorá foribó, en no saiyó abar. Manúic honikiyá zodi uggúa goru kurbani goittó sar, ére hoódde ki añí ek bák goríyum, dui bák gorí goríyum. Ei zaga yíanor mazé zaiyóre háñt bák gorí gorá foré diya. Noóile tuáñgor manúic ókkol añára decór mazé, Bangladecót ekká ekká fura femili, yáni boro boro femili, ítarar mazé uggúa gorédde no né, bák no goríyore. Goru uggúa otóba uñth otóba biríc goru. Ei ítara, yáni boro boro hándani manúic, ek góror mazé uggúa goru di féletto. Honó ocubida nái. Tuñí uggúa goru kurbani goró, uggúa uñth kurbani goró, uggúa sool kurbani goró. E tinnán cis loi kurbani gorá za, sool, goru, uñth. Muúnco gorur mazé goillé. E mottá añáráttu mosola buzá foredde, honikiyá zodi goru loi kurbani goredde de, sañta bái, hálata bái, hoódde ki añí ek bák goríyum, tuáñr biríc goru ibár mazé añí ek bák goríyum. Íte hoódde añí ek bák goríyum. Tóile ei surotor mazé háñt bák gorá foribó. Háñtzon goillé gorá foribó. Háñtzonottú hom no faribá, beci ói no faribá. Kintu fukaha, baáz fukaha keram ókkole hoódde ki, yáni one tin zone tin bák gorí óre gorí faribá. Hámaha háñt bák corot no. Háñt bákottú one bec no foribó de. Aksariyot zaiyóre ancto bák, no bák, 10 bák, endilla gorí no faribá. Kintu tin zon miliyóre endilla gorí faribá. Akal yáni háñt bákottú ar hom gorí faribá. Bec no foribó de. Yián mosola endilla. Kiyólla ehón añára cáne nuzul hoiyí, hádisor cáne nuzul hoilé hoiyí de, yiánor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame roc óiye de, bir óiye de tolla. Kene de? Yáni háñt bák gorí gorí faribá, en hoiyé de. Háñtottún aró bec no foribó de, aksariyot mana goijjé de. Homor mazé honó ocubida nái. One tin zone uggúa gorur mazé goli faribá, honó ocubida nái. Sair zone gorí faribá. Hámaha háñt bák gorá foribó, endilla honó corot nái. Kéyal goijjó né ki hoiyí? E mottá onor sualor juab aiyér goi aste aste ya. Aste aste onor sualor juab aiyér goi. One hoódde ki añáttu, añár negeranir mazé 14 manúic kurbani goittó sar. Gorur mazé háñt bák gorí gorá foribó, hoiyé de hotá ya. Yiánor mazé one foribó, bec no foribó de háñtottún aró. 14 zon asé, duwá goru zor, honó ocubida nái. Háñt bák, háñt bák goríyore, háñt bák, háñt bák. Honó ocubida nái. One duzone zaiyóre de asé duwá goru kurbani gorór, gusto ín bekkúnore de asé, onora zedún manúic asé, 30 bák, 40 bák, bekkúnore bák gorí do, honó ocubida nái. Ere hádisor siyak sobake gustor mutaallaka honó zikir nái re, honó zikir. Hádisor mazé hoiyé dé eçé gustor mutaallaka honó icára micára uddá buzá nái, gusto loiyóre. Gusto loi honó taalluk nái. Só noóile. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة. Al-budana hoó na, lofzó ba mazé fec diyóre hoilé cúndor beci óibo. Budana hoó de uñth, bokora hoó de goru. Gorur mazé hát hissá, hát bák, na hát zon, an sab'a. Yáni uñthor mazé hát zon, gorur mazé hát zon. Endilla asé de. Hát hissár hotá hoiyé de eçé. Goru zibá one kurbani goríba, íbaré hát hissá gorá foribó. Endilla honó asé hádisot? An sab'a mani hát zon. Al-budanatu an sab'a, au al-budanata an sab'a, wal baqarata an sab'a. نحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة. Gorur mazé hát zon gorí faribá, hát zon gorí ore gorí faribá, uñthor mazé hát zon gorí gorí faribá. Hádis uwá Muslim Corifor hádis. 1318 nombor hádis Muslim Corifor. Endilla Abu Dawud Corifor mazé 2809 nombor, Tirmizi Corifor mazé 98 nombor, endilla Ibne Majah mazé 3132 nombor. Hotokkún hádisor kitab ólor mazé hádis ibá asé. Hádis sahih, beci kawi. Hozrot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhu cahadot dedde, hoó de añára Amul Hudaybiya Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti kurbani goijjí. Hoó de uñthor mazé hát zon gorí, gorur mazé hát zon gorí. Eçé gustor mazé hát hissá, endilla hoiyé no hádisot? Hát zonor hotá hoiyé de na. Hát hissár hotá no hoóre. Tóile buzá zadde hát zon gorí faribá, hát zon gorí faribá uggúa gorut. Uggúa uñthor mazé hát zon gorí faribá. Ettú hom óile honó ocubida nái, bec no ówa foribó de. Tóile gusto ziín asé, iín loi eçé honó hádis loi hañsa uza baza uza nái. One hát zon uggúa gorur mazé góli, e gusto iínoré 40 bák goríba, 20 bák goríba, 15 bák goríba, 30 bák goríba, zedún manúic asé, bák gorí, telali zurari gorí bák gorí loi zaiba, honó ocubida nái. Kintu uggúa gorur mazé mucaraka goitté sailé, cirkot goitté sailé, hát zonottún ar bec no óibo, homor mazé honó ocubida nái. Masala ekbar wadeh foriskar. Kiyá hádis loi ore gusto loi honó baza nái. Manúic loi ore baza asé de. Hát zon mucaraka gorí faribá, cirkot gorí faribá, uggúa goru. Tin zone zodi uggúa goru kurbani dile yó faribá. Buijjó né hotá? Ekzone dui bák loiyé, ar ekzone tin bák loiyé, ar ekzone dui bák de fañs bák, ar ekzone dui bák loiyé dóro, bái, ar ekzone ek bák loiyé, ar ekzone tin bák, ar ekzone tin bák, honó ocubida nái. Tóile acá gorír onor kúlasa juwab. One gusto zin asé, ham hát bák gorá foribó, honó corot nái. Duwá goru zobe gorí, hát zon, hát zon, hát zone mili mili 14 zone duwá goru kurbani gorí, gusto za asé bekkún mili zuli gorí 40 bák gorí faribá. Zedún asé bekkúnor bák gorí diba. Honó háraj nái. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.